Komandante Komponente Navál FALINTIL, Forsa Defeza Timor-Leste, Komodoro Higino das Neves klarifika, membru F-FDTL Reinaldo Ximenes mate iha RAEOA tanba tiru an. Komandante ne'e esplika mate-isin membru Komponente Navál ne'e, kuarta ohin translada ho ró, no kinta aban sei to'o iha Dili hodi submete ba prosesu autópsia. Komodoro dehan, nia parte sei hein rezultadu investigasaun husi PNTL, Seksaun Investigasaun Oekusi nian, hodi hatene loloos motivu husi kazu ne'e. Agora sira sei haree tanba kilat karregadór la iha. Ne'e mak ami deskonfia ona nia planu ona oho an ne'e, entaun subar tiha kilat musan ida iha nia bolsu. Ohin nia bele hatama iha kámara, depois nia karrega, depois mak tiru an. Ami agora deskonfia ona iha ne'e, mas agora sira sei haree, saida, sira buka karregadór la iha. Ne'e duni sempre ida-ne'e mak ita haree, mas ami bete ami kaer ona nia HP, para ami bele haree kle'an liu nia kontaktu sé, nia problema ho ema ruma. Ami deskobre ida-ne'e para ami sei. Relatóriu parte investigasaun, ha'u sei hein, agora sira sei relata ba ha'u. Para ha'u hatene depois antes manda. Mas ha'u hein, ha'u haree sira-nia relatóriu, mas sira la deteta katak tiru oinsá, sira la deteta, sira só investiga de'it. Mas ha'u sei hein, depois sira fó entrega ba. Autópsia la iha, tanba la iha, kuandu autópsia signifika ita deskonfia, ema tiru ka, ou seja, mas ita la deskonfia, ema suisida, no suisida. Primeira vez iha Komponente Navál. La'ós iha Oekusi de'it. Iha Forsa Komponente Navál hahú, primeira vez ninia soldadu ida. Forsas Armadas iha ona, mas primeira vez akontese ba Forsa Navál. Entretantu, kazu ne'e akontese iha bairru Oebau, suku Costa, sub-rejiaun Pante Makasar, Rejiaun Administrativa Espesiál Ambeno Oekusi, iha tersa-feira, oras tuku 9 liu minutu 30, oras Timor-Leste. Tanba ne'e, nia promete sei koordena ho lia-na'in sira iha Oekusi, inklui parte igreja, atu halo rituál no bensaun, nune'e fatin ne'ebé membru F-FDTL sira hela, hetan matak-malirin hodi hala'o servisu nasaun nian. Situasaun hanesan ne'e, ne'e mak ita mós hanoin katak natureza ruma mós iha ligasaun, ami sei ko'alia ho lia-na'in sira iha ne'e, ema ne'ebé rai-na'in iha ne'e, para bele hamoos tiha fatin ne'e. Mas depois, ita-nia oan sira bele hela ho seguru, amu mós ami ko'alia ona, bairru hanesan ne'e amu mai halo bensaun para hamoos natureza sira-ne'e, para fatin ne'e mós tau anju ida hein para labarik sira ne'e bele hala'o sira-ne'e. Entretantu, jornalista Ajénsia Tatoli IP tenta konfirma asuntu ne'e ho parte Komandu PNTL Oekusi, maibé komandante daudaun ne'e hala'o hela servisu iha nasionál. Abílio Elo, Tatoli.